Ikao kusudia leo, ni Union de l'opposition, ni CNT, ni société civile ikao wadjo rafungu. Harumwa mahadisi yanu, ridje ritekeleze makauli yahusiana ya actualité yahe ntsi yahatru ya Komori. Ye actualité ikao ngiyo marqué o mfumo unu, ne ye assemblée, ne session extraordinaire iliyo à l'Assemblée nationale yahe Union des Comores. Ikao ngapvo projet de loi d'habilitation yasoumettewa ye Parlement yahe Union des Comores, ye examiné en commission des lois, o mfumo rakanu, maulu mfumo, ye examiné wao en plénière. Haku le kauli ilo, ilo kauli ilo utekeleziwa, harumwa cadre yahe point de presse yahatru, halafu, bien sûr, tukavumbua actualité politique yahe ntsi tsena, apvo ngaridjo redjeyi harumwa discours ya prononcé wa djana ni Colonel Azali Assoumani, harumwa cadre yahe o mwaha wa nyumeni wa Usilamu. Yapvo ngari profité wa occasion iyo, nibushuriye maisilamu wa Komori, ne maisilamu wahe dunia kamili, na ne umma, haina pvahanu walio, mwaha mwema, idjo ribalia amani wontsi dju hatru, idjo ribalia ezi ya halali, idjo rinika mfaume udjo kana imani, mfaume ikao, eka ngo kubwa Usilamu, wa Mungu adjo kabala Mwenyezi Mungu, he roho, ne nia, mfaume ikao ngudjo kana imani, yake à la hauteur, ne ze enjeux zahe ntsi yahatru. Yapvo ngaribushuriyao ni maisilamu wa Komori, haina mahala mlio, mwaha mwema, wa baraka, na unono, na amani. Ohudja mwe le funvu la mwando kwezi, yahusiana ye loi d'habilitation. Bon, rika ufanya kusudi ridje rifanye point de presse inu, haukaya wakati unu unu ngo wakati mdziro. Ngasi harumwa période yambwao période ya crise post-électorale. Wahola hinu wafanyishihe voti, wontsi dju hatru, zaho raisi na gouverneur, mois de mars yapvira. Ze voti kazidjafanyishiha, wafanyishiha hold-up électoral, yo le mana ikao, pvandru zambao ngasi harumwa crise post-électorale, haukaya ngapvo walo ne ezi wontsi dju hatru, walo nyo haiko zishamvu. Waharalwa no wendji nyo leo ndo handani, randzi rahundra indépendance yahatru, hata ridje rihundre ngasina maha 44, leo ndo handani wafanyishiha voti, wapvira mizi na mizi, uyambuka hahundru, wambuka hahundru, yatsukubaliwa, owatsumkubali, randzi ze voti zakola limwe zifanyishiha hata ridje rihundre, kwatsulawa umshaishi, mondziani wontsi dju, me hususwan, opvondze, hunu manga, hususwan hunu Farantsa. C'est la première fois, wandru watsizirenge uka linu suala djangu, hauka linu suala dziro, mndru amba ukaya, ye ngwambo uka havotewa, owendji walo wontsi dju, kwadjamkubali, sha ngaridjuwa entsi yahatru namna hayo, ne zitaabu zilo wontsi dju, sha hususwan ndapvo uka owendji waho wa Komori, walo pvondze, kwadjakubali uka ngwaho na raisi. Sha wahatsuka, e uliyo yaho, hafanya coup d'État, hadjihantsi ha nvu. Donc, yapvo iyo hambwa crise post-électorale. Na pvo kanu ngwa crise, wanaomba Mungu wahundre shawiri, wahundre ndzia, uka warohe, harumwa udziro wa ezi, walo nuwo. Donc, si wandru walo harumwa crise post-électorale, e ulo ne ezi ya ifokuwa yadjihantsi ha nvu, hatsaha ye madéputé wende wamnike ruhusa ya ukaya hari yadje yarese, yeye udjuka uresa, yeye udjuka hantsi ze conditions yaheze voti zahe madéputé udjuka hudja. Ani amredjei, hauka yo situation ikao yo tsi nyamu. Emndru ikao hadjihantsi hafwa kwezi. Yaani, yapvo ngatsuhamba kanga c'est une situation d'exception. Hauka we mndru yafwa kwezi, yadjihantsi ha nvuu. Halafu wandzo yanikiwa ruhusa ni wale ikao wavotewa. Yaani, madéputé mlo nao, e mandat yahao ngedjo hisa harumwa miezi pvanu, miezi mine pvanu. Halafu wandzo wala wavotewa, walo na légitimité, wanike ola utsona légitimité ruhusa ya ukaya hari yende yahantsi condition ya urese ze voti zahe madéputé idjo ufanyishiha pvanu na mwahani. Yapvo kamtsidjo kapvo, yapvo dunia ngendo, yaani, c'est le monde à l'envers, zinu za wazungu. Yaani, wanu walo na légitimité, wadjo kaenda nike mndru, wanu walo harumwa yezi ya halali, yaani madéputé ikao ngwaona mandat ilo régulier. Wavotewa, walo na légitimité, ndo wendo wanike ola utsona légitimité, sha yafwa kwezi yadjihantsi, ukao ndo wandzo wanikiwa ruhusa ya ukaya e madéputé wawanike ila fursa walo nayo, waitire ne sharia, wende wanike mndru ulo harumwa yezi ya hula haramu ruhusa ya ukaya yarese, yahantsi ze conditions ya urese ze voti za mwahani. Iyo nde mana yambwao loi d'habilitation. Efasira hindri? Ndo ukaya pvanu, eka wanu ngwendo harumwa voti, zo resiwa ni sharia. Halafu juzi, ngapvo constitution yavotewa, juillet 2018, ikao ye constitution ya juillet 2018, ihantsi ukaya ngandzao wahantsiwa sharia idjo uresa ze voti, ezo kahudja, eze voti za kwa lazimu zifanyiwa ndazinu za hema président, za hema gouverneur. Halafu yeye hafanya tentative ya handani, ukaya ye madéputé wamnike ruhusa yende yahantsi ze conditions ya urese ze voti za hema gouverneur, ne za hema président, za he président. Ye madéputé wamharaziza zo. Nda sisi madéputé, hauka sharia organique. Bahe voti ze sharia iko urese ze voti, yo hadisiwa ni loi organique. Sha tsi loi ordinaire. Halafu loi organique, iyo eka nge badiliwa wo, mwa haze sharti zahazo. Kena mkinishiha, pvanu baishe karika harumwa yezi ya halali. Kedjadjo mkinishiha, wafanyiwa loi d'habilitation, yaani loi ordinaire ya habilitation, yende yanike raisi fursa ya ukaya yabadili loi organique. Yapvo sa djuka ngasi harumwa yezi ya halali, fetsusi. E madéputé wamharaziza zo mhadjani. Ukaya epvanu ngari ukubaliyao ye ntsi nda rilo nyura nikiwe ni sharia ya ukaya wende wake badala wahatru ezi ndzila nda. No kapvatsi harumwa situation exceptionnelle. Sha ngasi harumwa situation normale. Izo zipviri mhadjani. Unu mwaha haredjei, unu mwaha haredjei, pvanu rizambao, hatsaha ye madéputé wamnike ila ruhusa ya ukaya yafanye loi d'habilitation. Izo kazina umkinishiha. Eka ndo andza ridunge sharia, no hama izo kazina umkinishiha, eka ngutsaho yafanye nvuu, yarumie nvuu za nvuu, yaani gozi sha nvuu, ama nde likwazo ya uzifanya, au kama no haini mwanadamu, ngena ndrongo ikao, eka hazifanya zo ufanyana naye. Bahi zinu Azali Assoumani yandzo afanye leo, zo ufanyihana naye, hauka hazifanya, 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 naye ngudjo zifanya, uka ndo le bumbwa lahe. Zo ufanyihana naye. Hauka pvanu mwaha mndru ikao, eka hafanya ndrongo zo kazishagaza wandru. Donc, eba ni Mungu itsaha rende, katsofanya yatimizi kabisa. Sha mwandzo yadje ike ngutsaho madéputé wamnike droit d'habilitation. Ndo habilité wa, au yetso kwa harenge. Donc, zinu zinu zo kazina mkinishiha. Ni kazi mkinishiha ya huwa madéputé ya huwa kosa. Eka wazifanya. Itarehi ngedjo wahukumu. Ngaridjo kaya madéputé wendji ngwao contre. Haka waka contre djana, kapvatsi namna watsodjoka contre mangu mfume. Kapvatsi namna watsodjoka contre. Emana izo nini? Ndo kaya pvanu loi d'habilitation, yo ngandzo ike wandru ngwao harumwa situation ilo ndziro, namna ikao madéputé ngwao dans l'impossibilité ya ukaya kwadjufanya ehazi waka ulazimu wafanye, puisque pvanu harumwa ntsi wako ufanya sharia, nde madéputé, au kayine mana wavotewa, e pvanu mana pvwambwa session extraordinaire, ndo kaya yapvo madéputé ngwao à même ya ushinda wadjiréunisse. E pvanu mana sharia shinu, Azali yandzo adjinike fursa yo kayende yahentsi ze conditions za ufanyisa voti, emana zatsumikwe madéputé harumwa période ya session extraordinaire inu, wafanya ndazi. Emana watsubuliwa harumwa session inu, wenda wadébattre ye sharia, wailekeza, wainongoa, wakati ula radjoka na loi organique, loi normale, yadjoendesa ze loi organique, yadjoendesa ze voti. Puisque wanikiwa 11 jours. Harumwa 11 jours iyo idjo tosheza, wafanye ze débat za lazimu, ili wala maraiya wa Komori, wala wadhwaminisha e madéputé, e responsabilité, wadjo wenshi pvao ze débat parlementaire, wadjuwe ze enjeu yahe e loi ikao ngendesao ze voti. Sha nafasi hama ndiyo, yendani kwa mndru mdzima, tsi bahi, mndru ikao hakantsi harumwa gozi sha nvuu, sha katsina légitimité. Parce que pvanu wandzo ridoshelezi iza ukaya pvandzi, randzi le 1er août, Azali Assoumani hakantsi ha igozi sha nvuu. Randzi le 1er août, puisque sharia shelesa wentsi hatru, ihantsu kaya. Votewa, ikodo meka votewa. Sha no wakati hatru meka havotewa, havotewa, na mka unu mka kadja votewa. Haka mndru yavotewa, eze ndrongoo izo, zo undjisa, wandru kona beka pvanu wavotewa. Sha ze ndrongoo izo, le koti lahe raisi, lo tso mkantsi. Watsina kwa walo uzise kabla ola raisi, sha ndo wakati yazirépété o, haini wakati, ndabuka au fond de lui-même katsina ila fierté, ya kabla limwika ne raisi, yo ne mana ika mndru amba ka havotewa. Donc, pvanu, ezi ndo yao, yo ezi ya una haramu, na si ngadjo zamba hata, Mwenyezi Mungu adjo rinika ushindzi. Au ka yeye ndo unika wandru ushindzi, na si ngasina twamaa, uka ze taabu, ne namna entsi yahatru yarengwa, yafungwa, ilo zifungoni, Azali Assoumani neno wandru wahe warenge ntsi yahatru waitiya harumwa zifungoni, Mwenyezi Mungu ngena shawiri, yaheze taabu ikao nguzoleo ne ntsi yahatru. Na shangazi wangu, e madharau nazidi, yafanye izo andzo afanye, Mwenyezi Mungu waye, nde udjo hukumu. Izo ndi za handani. Ohandza redjei zahe madéputé. Rambiwo wananyasi, ma parlementaire. Ikao ngaridjuwao e terreur ikao ngwaisubiseo. Ngaridjuwao ze harcèlement ikao ngwazisubiseo. Ukaya nwazidi uonesa watwaniya hao. Nwazidi uonesa e mahaba hao ne ntsi yahatru. Hauka entsi yahatru, eka ngedjo ka uheya, no ngedjo uheya, eka Mungu apvendze, ngedjo uheya ne mawatwani. Haukaya ye système yahe corruption, e système yahe pression ye exercer wao ne pouvoir. Eka yo uzalisa marunda, runda harumwa ntsi, entsi yahatru idjo ka ihundru faida na ntsi yahatru. Donc, e twamaa yahe ntsi maudu, ngiyo na ye ma parlementaire wahatru wahe ntsi yahatru. Wao ndo wadjo ka ulivaza nguo maudu. Wao ndo wadjo kutsongesa ze mbwana zahe Wakomori wendji walo pvondze. Wao ndo wadjo kutsongesa ye prise de conscience ilo ne si ma Comoriens walo pvondze. Hususwan ndo wanashe watru, Hususwan ndo wana hatru wazalwa Manga, warenga ze place de la République, warenga ze place zilo Marseille, randzi le 30 mars 2019. Hayina mfumbili, watsungo rivaza nguvu harumwa ye dunia kamili. Yo nde ndo tsongeso wana hatru, wananyashe hatru, wazalwa pvanu, watsungo henda waziliwa ze ntsi ya hatru, wadjo hantsuka kweli, ngapvo waola, sha ngapvo wandzo waheze ntsi ya hatru. Ngapvo madhwamana ikao, ngoni mwaola, walona naona président, naona na colonel Azali, warenge ntsi wandzo wangamize, sha quand même, ngapvo ma citoyens comoriens, ngapvo ma députés wa Komori ikao, ngwao tayari, wafanyiwe ze pression za lazimu, sha ngwaoheza we ntsi ya hatru. Yapvo mprofite tsena, nipare ma militants, ye maraya wa Komori walo ntsi dju. Ukaya yo tsi nyangu, ngaridjuao ze taabu ikao ngamzienshio, ngaridjuao ze intimidation ikao ngamzisubiseo. Sha pvanu ze ntsi zalamuha harumwa ye dunia, nda zila ntsi ikao ngazisoumetewao harumwa pression na intimidation na répression. Namwone zipvirao en Chine, namwone zapvira Soudan, namwone zipvirao harumwa ze ntsi zilo hunu duniani, zilibéreha, puisque maraya warenge ze dhwamana zahao. Oui, narishangaze, sha pvanu ndo uredjeza dingoni. Mauri mfumnne wo djioni, ngariparao e maraya wa Komori, hayina pvahanu walio, wende au Palais du Peuple, wende waulise ma parlementaires wahatru, waonese ka kwatsi hao she. She maraya wa Komori pia, wandzao entsi, tsi nda wala wahundra wana tahonga, wafeze roho. Sha wala wandzao entsi, wayandzao ha usabuzi. Oui, wandru wake hamba baba. Wandru waonese uka Komori, yo yahe peuple. Donc, ila hambwa Palais du Peuple, ngariparao peuple comorien wake ha windji, maulu, ha mramba, waulise ma députés wahatru. Ngaridjuao, wao wasubiseo ze intimidation. Sha nwadjuwe ukaya ngasina sinao. Watsikubali. Warenge ntsi wayinike mndru mdzima. Warenge ntsi wayinike daho dzima. Warenge ntsi wayinike équipe ikao wakaniyo juzi. Harumwa maha mfukare ya kamili. Wende zao. Équipe yo waredjei tsena leo. Wandzo wayikaze rahana. Donc, ngariparao e maraya wa Komori, wadje ha windji, maulu, au Palais du Peuple, wadje waulise, wasoutenir ye ma parlementaires wahe ntsi, wandzo waonese uka entsi inu, yo yaho wa Komori, sha intsi ya équipe tsaila wayangamiza juzi, wandzo wayangamize leo tsena. Yapvo harumwa nukutwa ya pvili yahusiana ye point de presse inu, ngamhantsizo ministre Soman ikao ngu représenter Union de l'opposition, yatekeleze makauli yahusiana ye intervention yafanyiwa djana ni Colonel Azali Assoumani. Tafadhali, Président. Salamu isa irewa ne wananyasi. Sha kaitsi mbi ho redjeza, rinambie wandru warishiliyao no warangaliyao. Ya ukaya, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Zioneswa pvanu, emiadi ilo maulu harumwa le baraza la hema wakala. Ngamdjo mna kalima undjumwa izo Maître Lariti yazitekeleza pvanu, ikao zitosho, ndo ndo ndo. Sha nesheleze ze mawakala wahe ntsi yahatru, ya ukaya, engeti ka mdzima mengoni mwawo, tsidjo nyamiza nesheleze uka udjumwa mafuzi yahangu, kapvo daraki ndziro ya hiyo ntsi yahangu. E daraki ya maudu, e mawakala watru wende waizingatiye, yo tsi nyangu ya ukaya, nge kata ushawiri, e leo ne maudu ya hiyo ntsi. E leo ne maudu ya ho wana. E leo ne maudu ya hele twaifa. E leo ne maudu ya he demokrasi ya ntsi yahatru. E leo ne maudu ya he daula ya haki. Pvo tsi mdzo mwangu. Ukantsi odjumwa mafuzi ya mndru. Yo fahari harumwa izo. Eka mndru aro mwana wa Komori, ne le bavu lahahe, mrende yali wakili harumwa le baraza la mawakala. Ikao djumwa ilo kapvatsi. Apvo kapvatsi ufahari wa ntsi, wa twaifa wazidi ya iyo. Epvo nge hula mndru udjonesa uka halingana no ufahari uwo, ayo tsi nyangu. Kinyume ya izo, ho mndru udjonesa uka ye mbungufu, raha no uaminifu wa Komori wamnikao, yo aibu ndziro, yo aibu ndziro mndru adjipatao waye mwinyi. Yapvo ko ngazoreshelezeze uka ha bahati ndjema, labda wontsi pia emawakala wa entsi yahatru, owanazidjana. Kapvatsi mndru mndru hazi tsola yawo. Apvo kapvatsi mikeyo mengoni mwa ze bahati za hundra yentsi. Ngaronao ezidjiri ya pvasa. Uka wazee, waka ulazimu ike pvanu wapvaha walala. Ngwavumao. Kwani uvumuzi hena mna warumishiha yontsi. Ike apvaha ngwavumao. Na udjiriwa wo na wana hawo wabaliyawo entsi yawo namna ya lazimu. Sha ka wana pvaha wadi wadjuha. Ngiyo hama walo, warundumuha walawo mahaburini. Haizo waonao. Haizo Azali yafanyao. He hasara Azali yalisao entsi yahatru. Epvo nge hoka uharumwa le baraza la mawakala, wakati hama ndahu. Wakati wa tarehi ndziro hama ndahu. Yeka ulazimu handani, keyo fahari ya mndru, mndru adjonese uka halingana no utukufu uwo. Namna itso ndiyo, eka mndru hadungu endziya ikao ndo Azali yandzo yadundzise entsi, apvo mndru ngudjivunguo, isimu yahahe, mndru ngudjivunguo, mustakbali, nyi wanazidjana. Apvo maesha mndru, mndru nguyaziyo apvo. Apvo ndo yafunga tsana ne dictature ili. Apvo nge maesha hawo, no ubinadamu hawo, no ufahari wahawo, no wahe le bavu lahawo, ikao ufunga tsana ne dictature ikao ndo ili. Apvo ndo isaniyo. Na pvanisa. Pveke ngarishemeleza mele na zambwa pvanu, na si ngasina twamaa zindji, ya ukaya mawakala he ntsi yahatru, ngwadjo udjonesa, walingana, hama ndini zo wafanya juzi, mezirakani, wahara, ndo hama nda zinu. Kota zinu zirende hama zo ya Azali. Ini sababu yo ndo za voti, mtru andzani kiwa yeye, ye furswa, yo ihantsi ze sharuti, ne ze kanuni, zendesa ze voti zinu. Waiti. Zirende hama zo ya. Pveke ngatuka dhabo harumwa mada iyo. Rioneso uka djana ho munasaba. Hamara ya handani katsuelewa imana ya kuzo djana iyo. Ho munasaba ya ho mwaha wa nyumeni, ho umma wa kiislamu, Azali Assoumani hazingara ye shabaha isho ili yarongoze wandru wahahe. Sha surtout wahe lishiya. Nano ulemengu weshi. Akaparo wahe akawarongoza. Epvo nge, handani mndru ngudjo staajabu, karina uka wale harumwa ye, karisalizoweya uka ye nadi ze hutuba zahe. Ngamdjo risamihi pvanu sitiwa towa adabu. Karedjo pvendza e daraja ya uraisi wahe ntsi yahatru, ridjo urongoa nanyi, ridjo andza ristehi. Ristehi e makamu yahe mndru ikao ndo yakantsi harumwa iri hama nda shinu. Ngamdjo risamihi ka wakati ngarirongowao kalima ikao Zo kazitsulingana ne fursa iyo ya mndru ya barua ndo yatawaliye daula. Sha pvale namna zoneswa pvanu ye handani, wayi wa Komori tsi ndo wamtsungua. Yapvo ngapvo ndrongoo za humstehi, yakoba, eka mndru kustehi raisi, mndru kustehi wala wa, mndru kustehi wa Komoro, umma pia. Sha eka wo ndo wamwe hantsi. Sha wo yadji hantsi hangu. Pvake salizo ya ukaze hutuba zahe zindji. Bali ndizo zontsi pia. Owindji wahazo, ye urongowa ha, na mkera dhira be kalima, hawamba ndrongoo pvoko, ngazikurubiyao batani haku. Ye urongowa ha mashokozo. Wakayi katsina mastehi yahe umma waho wa Komoro, ikarongowa rongozo. Mashokozo na hamba ndrongoo ikao, e maraisi waheze daula zontsi pia tsi nde namna wakao warongowa. Epvenge haswa djana, hashokoza hakuu, ye nde ada yahahe, nde mazoweya yahahe, nde kana mdjiya oharumwa zende nizo ngatsi ngodjo isheleza ukaya e Komoro, no wana hayo, apvaha no wazee wahayo wahimi, rangu hale ngaridaiyo amani. Kangari amini ukaya ntsi kayina udjo hwenda pvatsina amani. Na pvo kena, kapvana uka amani, eka ngapvo egozi sha hunde nde za wentsi. Epvake handani yeye ho hapvili ukaya, pvanu ngandzao, eka ndo kwa mana wo dahoni, au ka daula, wandru udja wasuluhishiwa. Iyo nde ya lazimu yeye, mtsi ndrongoo za makalima. Pvanu kapvatsi suluhu idjo kiri harumwa entsi, kapvatsi amani idjo hudja, kapvatsi maslaha yadjo hudja, eka kapvatsi demokrasi, eka kapvatsi daula ya haki, eka imarendo ya kidaula katsustehilwa. Ewe amani ndiyo. Sha pvanu za hitilafu za siasa na zifikira izo kazina mlawe lazima ndo ushindana izo. Sha amani ya daula, amani ya ntsi, amani ya twaifa. Ikantsi harumwa iyo. Ukaya, pvake daula ya haki, pvake demokrasi, pvake nafasi zahe maraiya. Basi, apvo ndizo. Epvenge, hoka harumwa ze hutuba, usodo habiluka, pvake amani, pvake suluhu. Yo ngandzo idunge na zitrendwa. E dictature ngandzo ilawe. Eka ngandzo ilawe nawe, epvenge ngedjo ulawa nawe. Eka kutsi makamu ya hwele oka ngandzo ilawe pvamwedja nawe, ani ukeya we dictature iyo. Sha ngandzo irohe pvamwedja nawe. Apvo Wakomoro wadjo hitowa pvamwedja nawe. Esa yo ndo amani idjo hudja. Esa yo ndo maslaha yadjo hudja. Esa yo ndo mushiliano udjo hudja. Ze parti ngazidjo kaya, e demokrasi kaye, ze fikira zidjo shindana, pvadje voti zike za haki, e maraiya wake harumwa entsi yawo, kapvana ngo harumwa ntsi ya miliki yawo. Heni raiya, atsitsodjiona uka pvanu Komori atsitsono ka, pvanu nge prison. Nge, ho muhabili haho, ya uka pvadje amani, wake wandru wadje wasuluhishe. Eko kapvatsi shauri itsondi. Demokrasi nadje. Daula ya haki idje. Apvo amani hadja. Pvenge kapvuka e hutuba yahe ya djana. Kapvatsi ndrongoo zindji katsi ndizo. Ndo wonesa ukaya Wakomoro walemewa dingoni na makalima ikao katsudungwa ne zitrendwa. Kana udjibu we machokozo ya husu, ari muharuma mndru kazaba wa fuzi ndadili. Izi ndrongoo za mbore. Ko muharuma wo ngona wenyiwo. Wesi mengoni mwa wenyi muharuma. Nge madahamu, kutsona kama woto djita harumwa zidanga, nge madahamu yongo idjore. Muharuma wo ngona wenyiwo. Kutsi buhari. Uke habari. Pvapvanu, wazee waka pvanu, ngapvo wazee waruma entsi. Reka upande wa siasa, ndo wakandao, reka ndo kwa wale kwa wamini, sha wo, wakane mastehi yawo. Mze Djohar yaka makamu ulo kana muharuma. Na kiyema. Mze Ahmed Abdallah. Yaka makamu yo kana muharuma na kiyema. Na uvadjuba na djo. Na makamu ya. Wewe, intsi makamu yaho. Inde mana yaka utsaha samaha pvanu ka sidjuwa pvanu ngari tozao adabu, ani, hazi ya uraisi. Tsi nde namna iyo. Pvanu ngari idafiyo. Ikene sharafu yahayo. Epvenge, ngaridjo utimize hapvo harumwa ye mada iyo ya uhusu katsu talazizo haku, uhusu ye hutuba ikao nda tolwa djana. Basi tsunge iwaza miongoni mwa ze hutuba 900 zitowa heni mwaha. Ena bisto na mnofu, ena bisto udjibu ye masuala muhimu ya huwa Komori, ne masuala ikao ngwadjuzisao, ngwalindao djawabu yahawo, za husu ye maesha hawo, za husu ze bei, za husu ye likoli, za husu onono, za husu ye akiba, ya hikizo pia kutsuzidjibu, aka kutsina djawabu yahazo, ngodjo lembela mihima, ya miharumana, na wandzo swalize wafu, na wandzo some dua, harumwa mdjilisi, izi mbatani izi. Ini batani izi, ini na kamera ni ya la hundre ntsi hatru. Ini bahiri na raisi hanu. Kayo programme ya kamili, ya todo twaliya, ka pvanu ka madjilisi, wala mko wale tego la haya. Pvanu ka madjilisi mitsanu, pvanu ka kuko fanya, na huba, si barnamaji. Kerende watwaliye nyi wa mitsanu mwangaliye namna bukondo ndu ushinda ndio hamwe madjilisi. Awe basi yo barnamaji. Ratsi batani inu, uredjeze daula ya haki, yana maendeleo, no nafasi ya wema raia, ridjo hangaliye maendeleo ya ntsi yatru ngwe. Ngaridjo utimize hayapvo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwezi watukufu wa Komori, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. الحمد لله الذي جعل كل شيء سببا، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Kwezi watukufu, ngamwandzo ho usiku wa leo nirongowe ha lugha ikao mi tsina uzoevu wa uirongowa. Usiku wa leo unu, kwezi watukufu wa Komori, nganimwambioni ukaya etabati ihondro ye yada. Iyo nde mana ikao ze voti zidjoka ukaya emfumnne ya maudu ngo saa ya 10, o jumba la mawakala la Hamramba, ngamwambioni ukaya ze voti izo ngizo ndziro, thumma ngizo ndziro, thumma ngizo ndziro. Ngamtsaho ema électeurs wa Komori, ngamtsaho ema électrices wa Komori, haina mdzima uharumwao, na hondre mndru yamnika ye amana yahahe, yamwendesize harumwa le pvandza linu. Yende yamsuali, yamuzise, ngo wendo ho dahoni la Hamramba maudu, e ngodjo ka utekeleze voti ha namna hindri? Hauka e voti udjo itekeleza kena umwepva opvahanu yadjo ulala. Kena mwepva uharumwa ye maesha yahe, yahe maha idjao. Iyo nde mana ikao ngazandisao rangu ndo harumwa ye midji. Leo hondre masiwa hatru maudu ngotasi. Ngazandisao harumwa ze circonscription. Leo budjioni hondre masiwa hondre maudu ngotasi. Ngazindjiao harumwa ze wilaya. Ngamina uhakikifu ukaya wo windji wahe mawakala walio harumwa she isiwa sha Ngazidja, wadjo urejeter loi d'habilitation, hauka kayina uka mwafaka ne Ngazidja. Kayina uka mwafaka ne le twaifa. Ngamina itikadi, na uaminifu, na uhakikifu, woka windji wahe madéputé walo Ndzuwani, wadjo urejeter ye loi d'habilitation usiku wa maudu. Ngamina baadhwi za interrogation, ekimanga, oharumwa she isiwa shitukufu sha Mwali. Ha baadhwi za procuration zatolwa juzi. Apvo nge ngamdjo uka radhi ntsina budi, nidjulize le twaifa, e sirri al-asrari yadjiri, nane yapangiwa yadjiri, harumwa ze voti zinu. Ili nitahadharishe, hayina mndru udjo ka henda yavoti maudu, yatrende, yashukuriye Mwenyezi Mungu mtukufu, yamswaliye Rasulullah Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yatekeleze na raka mbili, yare bismillah hondo Palais du Peuple. Uwo ndo udziro heze voti za maudu. Ha sababu ya ukaya, wananyasi wahe she isiwa sha Mwali, baada ya mwandziha karatasi, mwayidjoneza oharumwa dunia kamili, ya utsaha ukaya eka usalama kotsu parihaniha, ne équilibre des îles ketsu parihaniha, ne autonomie des îles ketsu parihaniha, ngamdjo ukutuwa, na ngamdjo utsauwa mdjikaya. Usiku udja wa udjibu le suala ilo, iyo nde mana waka watukufu wahe she isiwa sha Mwali, ngarilindao le djawabu lahanyu usiku wa maudu, hauka tsi mwambiya luka e majorité ya e madéputé yahe she isiwa sha Ngazidja, wao mufawala, wao aminio ukaya nge lazimu zirejetewa. Wananyasi walo harumwa she isiwa sha Ndzuwani, ngwa aminio ukaya nge lazimu irejetewa. Raha karitsushinda radjuwa ndrongoo électeur, ulawana ne hali iliyo harumwa she isiwa sha Mwali. Iyo nde mana ikao, mwanama Said Bako, questeur, ikao wende gouverneur wahe she isiwa sha Mwali wa kweli, wapvohwa, haudhulumiwa wao, ni Fadhili leo. Mwanama Said Bako ndawe no mwananyaho mawakala, hata hanyo sita. O wakati wa uhoswa ne le twaifa udja, na Ndzuwani na Mwali wamwishiliyaone watukufu wa Mwali. Apvo nge lazima nimwambiyeni risala iyo wanama, ukaya le twaifa ngalidjo hongoha. He baruwa idjo ulawa harumwa she isiwa sha Mwali. Yapvo umgwahireze homanda nikawo raisi wa daula ulo hayi, usiku wa leo unu, raisi Ikililu, pvanu wandru waka magouverneur walo hayi, ndo ha Muhammad Ali Saidi, pvaliyo wandru wazoveya siasa, riwadjuwao, karina udjuwa, reke karirenge ze dhwamana zahatru. Hamwiso, hamwiso, ala iyo wiyo wiyo. Ngamparo wanama, walimu, wa kizimbeli wa siasa. Niwambiye ukaya undo muyano hatru no usiku wa leo, ye baina yahe opposition swahihi ne opposition ya ndrabo. Ena mdru tsodjo dungana ndasi naye leo usiku wa leo unu. Namkere dheri lahani handje mandruvu. Sha risende hende haritiye marumbo Palais du Peuple. Rika uhensa bile ndeli kazi pvadzima. Rambi pvala harisi opposition sha pvala zila voti. Ngarendao le twaifa lake janibu mbili. Opposition ikao yo lisible. Idjo kana lecture, idjo ka limpide, claire, hama la glace ndjeo. Apvo nge kwezi umadhwamana wa siasa, hayina mdru ulo na mdru ulo harumwa siasa yahahe. Radungana harumwa Union de l'opposition. Radungana harumwa CNT, ngarimlazimishao, ngarimtafadhalishao, ngarimwombao, yakazane yafanye za lazimu yafanye, haukaya ngarandzao rikena opposition idjo ka soudée, rikena opposition idjo ka ya mbaba mdzima, mdzadze mdzima, watsodjo hadalana, watsodjo fanyana unafiki, watsodjo rumiliana. Ngamdjuwao, isiri namba mdiko mwambioni leo, ndjakana budi sha nge lazimu niyambe, hauka mdzima mwengoni mwe mawaziri walio leo, hatekeleza ukaya rihisa riparise faille ya opposition. E madéputé wa opposition djoka warenga, hena mndru sitso mnika miadi. Amwambiyoni wa Komori, yapvo yanikiwa miadi harumwa she isiwa sha Mwali, uka yende djoka uka président de l'Assemblée, eke voti mbili, ngwadjo msaidia yongeze voti, yatsike na haja ba mndru ungaze voti, wotso ndo manyama nde hali zinu zapvira nende djoka raisi. E mwanama uwo, tsikandza nuduka hari pvala, zila mkahambiwa, ili mvoti maudu, sha ngwadjuwa we raisi wa ile baraza la mawakala maudu. Anyesheleze zizo wadjau ye mwanama yambiwe lugha iyo uyo, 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 ulo harumwa she isiwa sha Ndzuwani. Uka ngani maraisi mararu, président de l'Assemblée wararu, wao ndo wahudumlwa. Ena mndru yambiwa ze ndrabo, ena mndru yafungiwa ye mbali ya ndrabo, yari ho kaweni ndoka, kapvana Assemblée nationale yakana ma président de l'Assemblée wararu. Mdzima hanikiwa miadi Ngazidja, ne CRC. Mdzima hanikiwa miadi Ndzuwani, ne CRC. Mdzima hanikiwa miadi Mwali, ne CRC. Amwambiyo nuka nyo wararu kapvatsi ndoka uka président de l'Assemblée, uharumwa pvahanu rakabiliyao. Yapvo, harumwa ye Kur'ani ndrabo ka الآزفة الآزفة, yapvo lipata lipatana. ليس لها من دون الله كاشفة. Hasababu ya izo kwezi watukufu. Ngamwandzo nimwambiyeni uka ikaya riwaswili usiku wa maudu, ze circonscription électorale zilo harumwa she isiwa sha Ngazidja. Imidji yahatru, ngedjo ka karaha, thumma karaha, kudubiya uharamu, eka ngapvo mdji ulo Komoro, pvatsodjo kaya shahidi, yawona, ili yadjo tukuze wandru wavoti, yeno, yawaremeya masama, yawaremeya magoma, wandru ikao ndo wadjo tukuza ntsi yahatru usiku wa maudu. Sha wadjau wawarambuwe, wandru ikao ndo wandru wadjo utimiliza ntsi yahatru usiku wa maudu. الآزفة الآزفة, lipata lipatana. Kwezi watukufu, hautsaha mtsidjo kamle hakuwa harumwa mada yinu. Ngamparo, ye maulama wa dini, ikao wafanya ye dini inu ha ikhlasi, wafanya dini inu ha ura Mnyezi Mungu, wafanya dini inu ha takwa. Waishelezeze ukaya, opvahanu rakabili pvanu, ngapvadjo ka pvadziro, eka pvado nasa. Yapvo ngena warongowe ze sauti zahawo zishilwa. Emakaimu wa mdji na mrongowe ze sauti zahanyu zishilwa. Hauka ze voti za maudu, الآزفة الآزفة. Lipata, lipatana. Kwezi watukufu. Usiku wa maudu. Ngariombao Mnyezi Mungu kaya ushindzi ngodjo parihaniha. Hauka wesa wendjiye balabala ye sirikali. Wandiswe tsahe ndo shamba plan B. Ika ngwatsaho plan B, yapvo ndo kaye A kwatsi siriniyo. Apvo nge, madama kwatsi siriniyo, ngadjo homba Mnyezi Mungu kaya, ngamdjo uzikamilisha kwezi watukufu wa Komoro. Amhatimisho, oharumwa ye hutuba yatekeleziwa ni waziri Swamadu pvanu, tsina undjia harumwa emila, haukaya emila ngaridjo hidja ohandza ha Mungu, apvo nge tsina undjua hwisarifu. Sha ngamdjo ndjia harumwa esiasa, haka mbapvi iyo, iyo ho mrito wa pvanu, nandza djina kasi. Amwambiyo o wandru walio Komori hontsi, ho udjumlifu hawo uka ze ndrongoo ngizo nene hakuu, hakuu, hakuu. Leo ndo handani harumwa etarehi, pvaliyo mufti harumwa entsi, yahenda madjilisini harumwa mdji mwengoni mwe midji ya yezi, yahe Ngazidja. Hama ndo mdjini Ikoni, yamba ukaya, Kamali Said Ibrahim, hamziya, hamwamba uka kuno djoto wa mawaidha, ho mdjini Ikoni. Izo karidja paro mwishi, hata kadhi karidja paro mwishi, hata mdru ndo mbiza mdjini karidja paro mwishi yazilwa. Yapvo ika wazee wahe ntsi mdru hama Kamali Said Ibrahim, halenge haki wa hama nda ila, zila tsi ndrongoo ladhimu mtsoda za djau kweza mwambiyoni nyi maulamau. Ngamwambiyoni nyi madhwamana wa midji, nyi wahuu wahe mila. Ika leo yende hata mbaba hatru Said Hassan Said Hashim, mdjuhu wa Mtrume Muhammad swallallahu alayhi wa sallam, harenge ye mikro, hazililiya raisi wa daula yatsirongowe, hawatsi tuwe fatiha, hawatsi some. Yapvo, Azefa tula, azefa, lipata, lipatana. Ngamredjeyi nimwambiyeni kwezi watukufu wa Komoro. Eka ya mwono hata ye notabilité ya Farantsa itsanganyiha ili urenga position. Izo kazidja paro djiri rangu ne ntsi we ntsi hatru yatrengwa. Yapvo yoka azefa tula, azefa, lipata, lipatana. Ngamwandzo nesheleze ze wadjau. He hutuba nazishiya djana harimwa ye madhwamana wakaya. Uka diaspora, walaha, warenga décision rangu usiku wa djana ukaya, ye conférence de bailleurs de fonds yamba ngefanyiwa Ufarantsa. Eza umbwa zi wahundra ngazido wahundra, sha kena ufanyiwa. Azefa tula, azefa, yapvo uka lipata, lipatana. Amwesheleze za ha mwiso. Ukaya, eka zadjiri, zadjiri harumwa entsi ya Farantsa, raisi wa daula yadja harumwa entsi ya Farantsa, raka mtsana wa dhakana dhwahiri, pvakaya djumwa, yatsudjuwa henda ho djumwani, sha yatsauwe ne ngudjuwe ye faradhwi ya djumwa harumwa mdru Islamu, ukedja faradhwi, ngani, lazimu mdru aswali djumwa. Yatsudjuwa henda ho djumwani, hasababu ye diaspora watriya ganda. Hadungana na mawaziri, watsudjuwa, mdru ule mna portable ya bali mwana, hau ule mna stylo ya bali mwana, he hali watriwa shivani. Yapvo ukaya, azefa tula, azefa, lipata, lipatana. Ha mwiso kwezi watukufu wa Komoro. Ngamombo Mwenyezi Mungu ukaya, haina mdzima uharumwasi, yarenge ze dhwamana zahahe. Ba ezidingo djiri zinu zikara paro ona zadjiri. Awo ngena mdru amba ukaya, قل يا عبادي الذين أسرفوا, arongozao, hususan, nde mafundi wa dini wandru wa Komoro wontsi pia, kawe ni mdzima ye ulama urahani mwananya, لا تقنطوا من رحمة الله, basi ke mdru djo tsindzi hane rehema ya Mwenyezi Mungu. إن الله يغفر الذنوب جميعا. Mwenyezi Mungu hamba ngudjo rikufirilie madhambi yahatru sontsi pia, eka rikubali uka rifanya nayi, ridjirekebishe. إنه هو الغفور الرحيم. Mwenyezi Mungu wo nde mwinyi kufirilia na ndo mwinyi urehemu. Apvo nge, ngamdjo kaza pvanu usiku wa leo unu, ha uhamba ukaya, أفوض أمري إلى الله، إن الله بصير بالعباد. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. السلام عليكم.